Karbi Anglong Autonomous Council pen kedam tang Nagaland pen Karbi Anglong a hoilong katharli asai kedeng phuta APHLC song pen pherang kemai ni pontet pen aphi Karbi Anglong Autonomous Council atum amithang ka chephere joine si loka charli song atum lamvoina pa pidun rong lo pusi APHLC lamchai sarpo angtong intika thar pen pherang ke theng no karbokpon Karbi Anglong Autonomous Council pen patirpi ponsi Nagaland pen Karbi Anglong a hoilong katharli mate eviction asai kedeng pona phuta APHLC song pen kopisi kama thama phuta Tokjir pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hangari deng lo pajir damlo Bonta labang so phuta lamboy nang ki pidun thua bangke Karbi Anglong Autonomous Council pen kalidetsi KSA mate lo charli asong atum pen si lamboy nang pilo Lapen APHLC song apan akoi ke bang thua bangke katharli asailong kachedon unde kusi akoi banglo Sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen si eviction mate katharli asai ke klem Lapen alang lituma phansi Tokjir pen ko pise kama thama pu ke jongdu labang so lamboy ke Karbi Anglong Autonomous Council pen si pinangji matang te Karbi Anglong Autonomous Council pen team Karbi Anglong long lamboy ke pija bang avedet loma lapo an ka phere ka thirik mate nangkache thakdun chialam avedet si lo charli asong atuma phan raratum asab ningkache thedo upena joksi latuma phan lamboy na pa pidun rong loma pusi APHLC lamchai sarpo angtong intika thar pen ningchepon si asong pen Kupisi hana bangso phuta kama thama la bangso lam the Tokjir pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan lo pa jir damlo la pen la so lo ka pa jir long lamboy nang ki pitho bang la ke KSA mate lo charli asong phan se lamboy nang pa pilo la pen la so lamboy ki pilong jese met kade bang ke APHLC asong phan bang se akoi bang lo eviction mate ka tharli asai long bang ke ka che don dun de mate ka sorsa dun ka pasik sa dun la poson se akoi bang jilo Pasti pinian ni bangke ni tu makin pen bangke sai jog dia lamboy bangke pinang kokpo. Karbi Anglong Autonomous Council atum si katharli mati eviction asai ke claim. La pen alang ni tu ma phansi ni tum songai hin pen kupisi ke matha ma pukir jong dun. La bangso lamboy ke council pen pinong. Karbi Anglong Autonomous Council kachari long. Tim Karbi Anglong long. Lamboy ki PG amunit abedan loma. Pithe loma. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi ahok pen eviction claim chi pulote Uttar Burbil VGR lapen PGR alongta eviction asai claim damno Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum lapo an kache pherelo ame thang lamboy nang chi pidun hai hesi loka charli asong atuma phansi lamboy nang ka phapidun Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CM lapo anaja kong aveloma lapo anaja kong tangduklo maposi APHLC lamjai sarpo angtong intika tharpen huthot lamar bok konthu Burbil lapen laso a PGR VGR long eviction claim phiet nang pu itum ki puji pu bangke sita ilitum langam sina non election ke chiklo jon ni lote election nang le rokpo enke eviction ke claim ya podo lang ma avelo pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council pen PGR VGR lapen Uttar Burbil long ke eviction ke claim je phan ke a planning mate ka chistik ave Lapuan nama bangke litum kacini teng bangke kathiri lapen nanghache thakdunji alam aveda potsin nama bangke lochali asong phanke punon raratum ani lo kunani atokolongke ningkang samdo potsin latum phan lampa thakdundu prutangte raratum ta koiji puga matha kache patchong dam abinongke lochali asong long si kache patchong dam si lamboy na pa pidun lasi hala so lamboy ke ni tumke lake nang lochali asong pen se lamboy nang pi mate lam nang thakdun puri tum tin pi lake directly Karbi Anglong Autonomous Council pen tim Karbi Anglong pen si lamboy nang News Report Karbi Anglong Live